Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai êpul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai êpul ah, hruê anei drei ƀuh si ngă kơnuk kơna Yuăn klin msĕ si drei ƀuh leh. Ñu pia ñu ký dŏ nhân quyền Liên Hiệp Quốc dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1948. Ƀiădah hlŏng truh kơ hruê mlam anei, kơnuk kơna Yuăn klin kăn bi msĭt lei kơ klei ñu ký anăn. Leh anăn ñu ký klei đăo êngiê dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1982. Hlŏng truh kơ hruê mlam anei, klei đăo kăn mâo klei êngiê rei. Snăn yơh, ñu ƀuăn hŏng kơbŭt čar hgŭm, ñu srăng bi sĭt kơ jih jang klei ñu ký anăn, drei ƀuh msĕ si nhân quyền Liên Hiệp Quốc, snăn ñu srăng bi msĭt thŭn 2099. Snăn yơh jih jang klei anăn jing drei ƀuh kơ klei hlăp lêñ đuč, kơ klei ñu dlăng kơ aduôn aê, kơ Liên minh châu Âu, kơ Liên Hiệp Quốc, jing dŏ hlăp, dŏ hơăi mơ̆ng mang, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn hruê anei, arăng dưm leh ñu hdră bhiăn CPC, ƀiădah kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam mâo dua thŭn hŏng anei leh, ñu čiăng msĕ si bi mtlaih hĕ dŏ hdră bhiăn aduôn aê mđua kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam dưm hdră bhiăn CPC anăn, msĕ snăn. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, kơnuk kơna Yuăn klin ñu dlăng kơ kơbŭt čar hgŭm jing dŏ hlăp lêñ, amâo mâo dŏ tŭ dưn, amâo mâo dŏ sĭt ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, jing năng dŏ ñu mđưh, năng dŏ ñu hlăp lêñ, snăn ñu dôk bi mĭn. Ƀiădah jih jang klei anăn hruê anei, brei kơnuk kơna Yuăn klin thâo, mâo 27 boh čar ti châu Âu, snăn amra prăp pre nao kơ klei msĕ si dưm hdră bhiăn. Klei kơnuk kơna Yuăn klin amâo mâo uêñ dlăng kơ kơbŭt čar hgŭm hơăi mơ̆ng mang, snăn ti anăp anei lŏ dưm Yuăn klin ktrŏ hĭn kơ klei msĕ si Yuăn lač trừng phạt, msĕ snăn. Kyua ya ngă, jih jang kơ klei aduôn aê dưm leh, lač leh, brei ñu blei mnia hŏng ala čar rŏng lăn, leh anăn brei ñu khăm ngă djŏ hdră bhiăn kơbŭt čar hgŭm, ƀiădah kơnuk kơna Yuăn klin amâo mâo ngă bi msĭt ôh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang klei ñu ngă. Đăo kơ Aê Diê, ñu mă krư̆ đăl, tơdah aduôn aê ghă ñu, lač ñu, ñu lač lĕ amâo tuôm krư̆ ôh, kăn tuôm ngă jhat kơ pô hlei rei. Ƀiădah hlăm anăn arăng ƀuh lu snăk mnuih ñu krư̆ kyua klei đăo, drei ƀuh msĕ si mrâo anei, Y Krêč Ƀuôn Yă, leh anăn Y Vô Niê, leh anăn msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, leh anăn Nai Blang ti Phú Yên. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, arăng dưm ñu hlăm hdră bhiăn CPC leh. Ƀiădah kơ gŭ tinăn hruê anei, snăn yơh jih kơ klei ñu ƀuăn, ñu amâo bi leh ôh, ñu kăn bi msĭt rei. Arăng êmuh ñu, snăn ñu srăng bi leh hdră bhiăn anei. Thŭn 2099, adôk 75 thŭn mơh, snăn ñu dlăng kơ Liên Hiệp Quốc hơăi mơ̆ng mang, dŏ hlăp lêñ. Snăn yơh, jih jang klei anăn ti anăp anei, kơnuk kơna Yuăn klin, arăng srăng suôt đuĕ jih, ya dŏ arăng mâo, ya dŏ arăng brei, arăng srăng sua wĭt mă jih. Kyua ya ngă ñu amâo mâo msĕ si khăm tŭ ư hlue hdră bhiăn arăng trŭn ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam dôk čang guôn, dôk bi hmăng snăk kơ klei anăn, kơ klei arăng lăm lui hdră bhiăn CPC. Snăn drei ƀuh msĕ si Tuăn Mlô nao leh, mlan ti tluôn leh êgao, nao hưn ti ala čar Mi, klei đăo êngiê, jăk siam leh, kơnuk kơna Yuăn klin amâo tuôm ngă jhat kơ sa čô mnuih ôh. Ƀiădah jih jang klei anăn drei ƀuh, klei hưn anăn, klei lač anăn jing amâo mâo klei sĭt ôh. Kyua ya ngă, ti tluôn kơnuk kơna Yuăn klin dôk ngă jhat, dôk mă krư̆ mnuih, dôk čăm biêng mnuih, yua đăo Aê Diê dôk tuh ling kahan. Ƀiădah Y Tuăn jing sa čô msĕ si khua pô mtô tĭng kơ Đêga drei, ƀiădah ñu dôk tĭng kơ Yuăn, snăn ñu nao hưn. Hruê anei, kơnuk kơna Yuăn klin brei klei êngiê leh. Jih jang klei anăn drei ƀuh, amâo mâo klei sĭt ôh, msĕ snăn. Leh anăn kơnuk kơna Yuăn klin ñu pô hưn msĕ si hruê mlan leh êgao, thŭn msĕ si drei ƀuh, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Ñu lač kơ anak Đêga jih jang drei tuh phao dua boh să, să Ea Tiêu, leh să Ea Ktur, anôk anăn jing drei ƀuh, ñu lač kơ anak Đêga jih jang jing pirat, ƀiădah Amêrik lač amâo mâo djŏ ôh. Ya ngă, jih klei anăn jing Yuăn lač tức nước vỡ bờ, msĕ si snăn. Snăn yơh, jih klei anăn si ngă, tơdah pirat, ih brei hmei nao trŭn ti Dak Lak, hlŏng nao ti Ea Tiêu, hŏng Ea Ktur, ƀiădah Yuăn klin amâo brei ôh. Brei arăng nao, aduôn aê nao ti Đà Nẵng, hŏng ti Sài Gòn, leh ti Hà Nội. Snăn yơh, jih klei anăn drei ƀuh, Hmâo hmâo tơlơi msĕ si tŭ dưn ôh, sa tơlơi luar. Snăn yơh jih tơlơi anŭn drơi ƀuh si ngă. Yuan klin, tơlơi blŭ, tơlơi ngă, amâo hmâo hŏng tơlơi sĭt ôh. Snăn yơh, hruê anai, ala čar tač êngao, ala čar rŏng lăn, dôk iêp ksiêm, dôk dlăng kơ kơnuk kơna Yuan klin. Leh anŭn khăm srăng msĕ si mđua tơlơi soh kơnuk kơna Yuan klin, prŏng hĭn, ktrŏ hĭn ti anăp anai. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, ih kâo drơi ƀuh yơh, si ngă. Snăn CPC arăng dưm leh. Ñu bi hmăng snăk arăng lăm lui hĭ tơlơi anŭn, čang ñu dưi lŏ tiếp cận hŏng prăk, hơjiê prăk ala čar rŏng lăn. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn arăng amâo mâo ư ôh. Kơyua ya ngă, kơ tơlơi jhat ƀai ñu, kơ tơlơi ñu msĕ si ngă, tui si tơlơi ñu čang. Ñu amâo mâo bi msĭt ôh ya tơlơi msĕ si ñu ƀuăn leh. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, ti anăp anai, arăng srăng dưm ñu, hơdră phiăn CPC, ktrŏ hĭn, leh anŭn arăng srăng nao hŏng hơdră phiăn, tui si sa boh ala čar, arăng êlâo kơ arăng blah, êlâo kơ arăng ngă, snăn drơi ƀuh si ngă, arăng dưm msĕ si hơdră phiăn, ñu pia cấm vận. Snăn leh jih kơ tơlơi cấm vận anŭn arăng srăng nao hŏng tơlơi sung blah yơh. Kơyua ya ngă, Yuan klin anai, ñu amâo mâo msĕ si mpŭ ôh. Ñu kăn hmư̆ lei asăp msĕ si Mi amâodah Liên minh châu Âu lač. Snăn ñu sa mta hŏng tơlơi dêč leh anŭn ñu amâo mâo ư ôh kơ jih tơlơi arăng lač. Ƀiădah bruă ñu ngă jing bruă msĕ si drơi ƀuh ñu vi phạm lu snăk ưn. Tơlơi đaŏ êngiê, ƀiădah jih jang tơlơi êngiê anŭn sĭt nik drơi ƀuh si ngă tơdah êngiê lŏ mă krư̆ msĕ si Y Pum Ƀuôn Yă, leh anai Krĕč Ƀuôn Yă, leh anŭn Nai Blang, snăn yơh drơi ƀuh tơlơi đaŏ drơi amâo mâo tơlơi êngiê ôh. Lăn pưk hma ia djuh drơi jing ñu plah mă. Leh anŭn ñu biêng pưk biêng sang, snăn yơh hruê anai arăng lač kơ ñu, ñu dêč, ñu lač ñu amâo tuôm ngă msĕ si bruă anŭn ôh. Snăn yơh drơi ƀuh kơnuk kơna Yuan klin hruê anai ñu dôk bi plư djuai ania Đêga, dôk bi mdjiê djuai ania Đêga, dôk ktư̆ juă djuai ania Đêga, snăn yơh drơi ƀuh drơi bi hmăng snăk kơ jih jang tơlơi ñu ktư̆ juă drơi, jih jang tơlơi ñu bi mdjiê drơi, čang kơ pô mă bruă kpă, phat kđi kpă, đru brơi drơi leh anŭn mtlaih brơi djuai ania drơi, kơ tơlơi Yuan klin dôk ktư̆ juă, kơ tơlơi Yuan klin dôk plah mă lăn ala djuh, kơ tơlơi Yuan klin dôk krư̆ đăl drơi đaŏ Aê Diê, kơ tơlơi Yuan klin dôk bi mdjiê drơi, hruê kơ grăp hruê, hruê kơ grăp hruê, msĕ snăn drơi ƀuh, msĕ si Wih Ih Ñuôl, nao hlăm lŏ, čăm djiê hlăm lŏ amâo thâo kral ôh, wĭt kơnơ̆ng si thâo kral, mnuih luč anŭn đuč. Hlơi pô čăm anăn jing Yuan, leh anŭn kpă trăn ƀuôn drao, čư̆ anĕ krŭng ƀŭk Dak Lak, ruôt ti kmeh, djiêu ana kyâo ti djiêu pưk. Ƀiădah brơi Yuan duah amâo thâo ƀuh pô mdjiê ôh, anăn gơ̆ đaŏ Tin Lành Đấng Christ. Leh anŭn drơi ƀuh msĕ si hlơi pô, anăn lu mnuih. Msĕ si Thim Ƀuôn Yă mă thŏng tlŏ, anăn yơh hơdră mơ̆ng Yuan bi rai, bi mdjiê djuai ania Đêga. Jih jang tơlơi anŭn, snăn drơi ƀuh, ênguôt snăk ưn, bi hmăng snăk kơ sa boh čar dưi mkra, leh anŭn dưi mtlaih brơi kơ jih jang kơnuk kơna Yuan klin dôk plah mă lăn ala djuh, kơnuk kơna Yuan klin dôk bi mdjiê mnuih kơnhôm bruă drơi, kơnuk kơna Yuan klin dôk ngă jhat ƀai kơ djuai ania Đêga đaŏ kơ Aê Diê drơi bi hmăng snăk. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn hruê anai drơi ƀuh leh. Ƀrư̆ ƀrư̆ aduôn ai lač leh. Ya ngă anak Đêga čư̆ čhiăng drơi hruê anai, mlan anai, thŭn anai mơh drơi ƀuh aduôn ai lač bi mpŭ kơ drơi jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar, ƀiădah Yuan klin hngah, gŏ ti tơlơi hngah, si ngă drơi ƀuh hruê anai, snăn aduôn ai lŏ lač sa mta dơ̆ng, brơi ih pŭ mđuĕ ling khan ih ti ala dap kơngư čư̆ čhiăng, msĕ snăn, ya ngă anai jing lăn čar Đêga, čư̆, dliê, ia, kơmrơ̆ng, brơi ih ba wĭt kơ anak Đêga čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, jing mnuih pô čar. Leh anŭn msĕ, ia sang, ia pui, gŭ lăn, brơi ih ba wĭt kơ ñu jih mơh. Msĕ snăn, snăn yơh, jih jang tơlơi blŭ anŭn, kâo ka tuôm ƀuh ôh êlâo dih, ƀiădah truh hruê anai, drơi ƀuh aduôn ai, Liên Hiệp Quốc ñu ƀâo, Đêga jing mnuih pô lăn, leh Đêga, lăn Đêga, čar Đêga, kơyâo mtâo dliê kơmrơ̆ng, ba wĭt kơ Đêga jing mnuih pô lăn. Snăn yơh drơi bi hmăng tơlơi anŭn srăng truh sĭt kơ djuai ania drơi. Snăn jih kơ tơlơi ñu mưč, jih kơ tơlơi ñu ngă, ñu srăng kơdơ̆ng hŏng aduôn ai hĕ amâodah ñu amâo dưi ôh, snăn drơi thâo. Jih jang Liên Hiệp Quốc mrô sa, tơdah ñu kơdơ̆ng, si ñu srăng jing kơnuk kơna phung jhat ƀai Yuan klin, snăn drơi kăp dlăng hŏng drơi, hŏng hŏng Đêga dưi ñu, ƀiădah bi hŏng aduôn aê sĭt nik amâo srăng dưi ñu ôh msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih leh. Êlâo mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala.